seda teed läheb paremaks. Ma arvan ka, ma sellest räägin ka. Et seda, see on see, kui nagu räägin. Me saa meetri pärast keerake paremale. Ja see, seda lõiku pidi olema 795 meetri. No, aga seda on juba 800. Jah, see on rohkem. Ma võtsin seda teeregistri andmete järgi. Hoogle. Keerake paremale. Kannata nüüd veel. Kohe. Aga kustab. Jah, võt nüüd. No aga siin ei ole ju teed. Meel. Ah? 600 meetri pärast. Keerake paremale. Kuule, aga see pole ju teed. Mise siia tehtud? Seda on teada, mis värk ka. Tundud see. Kuule oleksin nüüd vihma annud, siis saab oleks siia saanud eluseks. Aga... See paistab nagu normaalne oleva. Äkki me üldiselt tulime valest kurda siis? Võibolla ka. No tagasi tulles võime teada. Ma arvan ka, et me enam siit jääb tulema. Ja siin kui keegi vastu tuleb, siis on teisse jama. No jah, siin tuleb korrekti. Siis tee järgselt arvendus ka teha ju. Vaata väli oleks. Mina välja ei tule, ma ei ole valla valinud.